Esther Göbl Uí Nualláin, cóhmhór tú inspirad chun an leabhar seo a chur le chéile. Bhí spéise gom sa scríbhneoireacht i gcónaí, mar nuair a bhí mé níos óig agus sa chaláiste chum mé filiacht, agus an sin lean mé araig ón bhiliacht agus bhí mé ag scríb drámaí beaga. Ach i nuair a rugú mar chruair páistí, tá trúr páistí a gomsa agus mar chéile John Fairle Diarmid agus Pian. Sin nuair ar thusting mé ar an scríbhneoireacht the greenie óga. An raibh ein sa smína agat faoi do stíl agus is scéalta dásaíd seo. Ógur mágad. Well, nuair bhí má fáistí an ógur fad, lé mé scéalta dóid bachile ihe agus hahan sé sin gomórló agus hahan sé gomórló nuair a thuúla siad an anamnach a héin. So I nachile scéal a duine mé, bhí Fairle Diarmid agus Pian an. Agus chum mé scéalta a bhí buinteach lo féin. Agus another hála an sin ná go bhfuair mé an deis ceart an scríbhneoirte a dhéanamh le réo live. Scríbhneoir ahananta ag go náisiúnta agus go hiidir náisiúnta tá cólacht fáilte thuirta ag i gan bean chlár, agus bhí an tá deariglam go raibh an deis seo a gomsa. Agus another hála ná go nearna mé an ceart an scríbhneoirte leis, agus tugsa an spargú dom agus mulla dom, agus déir se ar an chuirsteach ar scéim ninigy le chlórna leabhar gaige, agus glaculam don scéim sin. Agus bhí ré ó leile se gom mar idir ar fanna blina, agus seo mar chusí ma héal scríbhneoirte, mar bhí spricla chamach aige go mé cnúsach scéalta críbnathe faoar na blina. So thorthach sé dáta dom agus scríbhan scéal amháin, agus an sin dhéanaach sé léir bheitsóireachtar agus féidir go mbeadh ach chorú nó ach réitú le déanamh, agus I gceann cúpla mí bhí de near scéal scrífa agam. Agus is an leabhar sin atá gota an sin Eachtraí Uchtaigh seo híd an de near scéal a scríb mé ag an am sin. An raibh sé dachar chun sin, an raibh sé ar nu an raibh sé go má go raibh 6 deadline a gut. Ó bhí mar bhín séán a gnócha a gom a chomáile sin is duine agrathe mé agus fáimíam go hanahá le spricáta agus clíhí mé leis agus maithíam gomach go mína an Aberdéanta go am, so aibíonn sé go hanahá domsa. Agus ar bhórtúin sais dry period nó aon rud mar sin nu an raibh sé ag taachtamach go topic. Bhí sé ag taachtamach go topic anis bhí 3 scéal scríb a gom hena féin. Agus marhealar sin níráach seacin a déanamh agam, ach bhí smuinte gom ima chligan an tam go léir ó héad a bheith a scríomh. Mar an scríbhneoireacht dhéanam tá na scéalta bunathe ar Eachtraí a tharla sáile do má fáistí héin. Mar hampla sa leabhar sin Eachtraí Uchtaigh an chéad scéal an íchil scuilse seo faoi má bhachas óige cían nuair a bhí na féitle tip amach agus bhí airgid ag tastalháid ó hiíog na bhíocail chun pell a cheannach nó bróga pell agus a lehéid. Agus an sin tá ceann dar ban an Diarmid Gelgnach, agus seo bunathe ar má bhacha le Diarmid nuair a bhí an Gelgnach agus bhí an sinnas sin go donna aige. Agus mar hampla tá ceann eile sa cnúsach sin an grúgra, agus tá sé sin bunathe ar ma inín Fairle. Bhí sé hart ar 6 bliana díos nóir a dhearr si a chuid gruige, agus bhí deirtí méid tá a fiú stíl a bhí a eiciid ar bhí si críitnathe. So tá si bunathe ar rudí a tharla sáile, agus Eachtraí a tharlaíonn do gach páiste agus an páiste ag páist a níos agus chuirméon mo chuid saolaíochta leis an scéalan sin. Is as Longford tú sé sin ceart? Is as Longford mé. Chun leabhar mar seo a chur le chéile trí Gaeilge. Tá sé sin an as cumála sin an raibh tú a gcónaí chun de scéile a chur a dhéanamh trí Gaeilge. Ceapam go raibh mé mar tá anrádam den teanga agus lenar dúr póistí sáile agus muidir ag dógáil trí Gaeilge. Bhí sé gcónaí tábhachtach agus tá fós go méach timplach Gaelach a gcuine. Agus cred an goin an léthireacht an tábhachtach ar fád de fáistí óga. Ní hamháin chun sulta agus tanna a bhainteas ach éon uair a bhí na léamh leis má fáistí héin nó ag scríb má fáistí héin nó de fáistí eile. Bhí na buntáistí ar chuúla a chin, na buntáistí go léir a bhaineann leis an léthireacht
an Severus-changa, an Ferbert-changa, go bhfuil an léthirt a chur le saoíocht na báistí agus mar singe. Agus cad faoi an alínálan san leabhar? Bhí an alín sa léir bhí déanta sa leabhar déanta ag ban dar ban an Emily Clenso. Agus an fáilte hormónin atá gom sin réoláile bhí gceiste gom. For séhén an talíontóir seo, agus tána léráidí go hín tacht darlam féin na dachanna agus mohiam go burn siad go mór le biocht agus le spirit na scéalta. Tá si an nías. An bheith tú a ggéanamh níos mó leabhar an bhfuil simime chun leabhar eile chur amach? Well, tá 3 leabhar eile fáilte gom go dtí seo. Ó, ionntach. Tá an dara ceann Robert Tribble, Uí an leabhar sin leabhar na bliana an gradam Rakes Carlo, tá gá ceann eile gom freisin. Agus an bhfuil siad amach na gá ceann eile freisin? Ó tá siad an 3 ceann ná is mise a fara, an 4 ceann ná clasaí an chunin. Agus an bhfuil tú an na leabhar seo áil? Is féidir go héasca ní gá ach dolas deachar híd móning. Sin www.moinin.ie léir ar fáilir an sí sin. So an bhfuil tú fós ag scríobh nó an bhfuil tú rógan óthach ag an seo? Well, tá beag a glacu ó hé cuasaí fáilseirte tá se andeachar ar gach cholacht fáilseirte I láthar na thura. De bhar na dúracha agus gearú siar ar rinú ar cuasa gaige an bhíonn se caite. Agus níle lá airgad ar fud na háte an leabhar chur I gló is mór an sin. Ach bí marrá le réoláiris le móning nuair hagad an targad arás tá glór smuointe ag burú le cléigean agus baimé ré. Cumad sús le a obair má? Ó dine mé sin gur mágad Esther. Gur mí mágad a Aoife. Mantach, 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 Mantachan, Cian Mantach, Mantacian, Mantacian, Cian Mantach, a glíon na buhalaí de cantracht ón glós scala. Máidin uair atá an, tá ceann faoi ar Cian agus ag teachtasteach gata na scala leis hain. Ní haithníonn na glíona grána leis, ní haithníonn na buhalaí grána leis, ní haithníonn scol grána leis. Le cocis in nuas tá an tompar seo ar siúil. Cian le na cheann faoi, táis go bhfuil sé mantach. Máirtín máistín agus a chairde a chrá. Tá sé mantach ceart go leor ach go dé a cear le sin, bíonn páistí 7 mbliana d'aois mantach ar fear tamalaín ar aon nós. Tásaíonn Cian ag smaoinniú. Coppla seachtain ó hin ba I míon a chrí a bheith mantach, ba I míon a chrí a bheith sibhir. Is bra le Cian airgid, sim mór aige, sim mór aige, sim mór a bheith aige. Ga uair a hitsin ficail a maithas a bhéil fainn sé airgid ó chiaach na bhícail, ó wami agus ó iadi, ó wamo agus ó iadio, ó ansín brídín agus ó Uncle Sean agus ó na córsan na bell doris fiú. Faoi láthair tá carn mór airgid aige sa bhála I Muga mór bán, atá bholach faoi na leaba agus é taobhthír de bhosca bregan. Caithfidh tú a bheith cuaireamach a gcónaí agus airgid a gceist. Caithfidh tú a bheith cuaireamach nuair tá dearfar agus dearthar agad. Se, dearfar agus dearthar a bhfuil sim mhór acu in airgid freisin. Tá an muga lán go béal, €20 atá an, ach ní bheith Cian in an gansaí péile, brog a péile agus péil a cheannach le €20. Ní bheith. Tuigeann sé é sin, agus é an rud is tábhachtaí dá na an féil hain. Jo é mé péil iontach ar €20 ar sa Cian, an sin bé éad ar na buhalaí grána, bé an éad orthú, agus ní ligeadh mé dóibh imirt lom. Se, éad orthú gan dait, agus an bua agam. Rihann na jazz muinte trína insin a cluiseann sé glíon a garha na muhalaí fós. Mantach, Mantach, Cian Mantach. Dúnann Cian a thula ar feadh second agus ligeann sé ascainne as. Á óir sé, tásúla gom nar chula aine mé.
níl ceadagam droch dheanga a úsáid, níl líonse bhuaim ón múinseoir. Tugann Cian srác eicint ar na buachalaí, Martin Mastin agus a Wachla Amadan. Nuair a deir Martin léimeann siad, nuair a deir sé ríhann siad, nuair a deir sé bígaí I gascannaí, fanann siad ciúin ar feadh second agus an sin pléscan na hascannaí astú. Is cuirí iad, cuirí grana, tréad chira agus a chira go, cuirí ag leanúint. Leis sin, buachtar Cian le clochfog ar chúl a cin. Ardíonn sé a lámh agus cumlíonn sé a cheann. Go tobann, buachtar a rí sé, cloch eile, ar an lámh an uair seo. Tá an féin nimhneach ach ní chasan Cian timpeall. Ní thugann sé éon ard orthu. Cluiseann sé Martin Mastin agus a shráid clíre ag magú faoi. Las an Cian go bar na glúis ach níl aine an an a agha eiceil. Tá a cheann faoi. Fiú. Leanann sé a raibh go cróga, trasna an clós leis sin go faiteach. Faoi dhearú, buinneann sé doras na scála amach. Isteach leis ar nós na gaotha. Ligeann sé os na as. Ar a laiad tá sé slán sábhailte inis. Síos an hala agus isteach leis sa seomáranga. Bannaí an ban I néal dá agus íonn si na leor Gaeilge a chur ar bhord na báistí. Leor a faoin am seo, tá na páistí eile ag brasta isteach sa seomáranga. Rira agus rúile búile ar feadh second. An sin ciúnas iomlann. Tá ban I néal iontach. Ní gadaí Lord fiú, fécinnt nimhneach uithí agus is leor sin. Jan Jeffar a bhuaighlín ar síle Cian, caiimiid tosnú ar an léithreacht leithre. Tagann Cian go bord Martin Mastin, tosaíonn sé ag crí agus tugann sé faoi deara bhfuil álas faoin na lábha. Bí cróga a deir go ina chligean, tug a bogaí, se, ná feicir a Wachla Amadan. Sin é. Anis a fáistí ar sa bhain I néal, oscail cí na leor ar leathanach a trí. Bheiceann si ar Cian. Maithú a Cian, rinne tú an job. Is bra le Cian molly agus tagann manga mór gaire ar a bhéal. Tá sé rá dhéanach. Ardíonn sé na súla agus bheiceann sé Martin Mastin ag stanú ar. Las an Cian go bar na glúis a ríis, oscailíonn Martin Mastin a bhéal agus sleamhnaíonn na focail de hanga. Mantach, Cian Mantach. A tá tiirliú fós le rá aige. Leis an géad oscailt eile dá bhéal, sleamhnaíonn shrú drá ocail dá hanga. Níor chula Cian focail mar iad riamh ina híal. Ní higann sé iad fiú, ach tá is aige gur drá ocail iad. De luas lasrach tá ban I néal ina seasamh in aice le Martin Mastin, agus caté a dúirt tusa ar si go húdarasach. Tada ar sé go dána. Seas an ban I néal os a cheann, níl cuma an sásta orthaí. Caté a dúirt tú ar siise leis a ríis. Tada a ragraíonn Martin Mastin, ach an uair seo tá crípbog ina gú. Well ar sa ban I néal, tá sagam caté dúirt tú, agus éist seo a bhuachail. Tá sé geisteanach a dearm, agus éist le mar ríist, ní ghlachaí mé le droch dheanga sa seomáranga seo. An d'igeann tú sin a bhuachail. Ach ní thugann ban I néal éon deis dá freagra a thabhairt. Fannaí tú liom ag am sása agus scríobhí tú céad lína dú. Níl ceadagam droch dheanga a úsáid. Tá ciúnas sa seomáranga. Ciúnas iomlann. Fillian an fáil ar sa Cian do go íseal. Tamil ina dhé sin, buachtar an clog agus brostaíonn na páistí amach go dtí an clós sugartha, ach ní bhrostaíonn Martin Mastin amach. Síonn sé agus scríobhann sé agus scríobhann sé. Fiú ag am loan fanann sé sa seomáranga. Níl a cúige lína scríofa aige agus tá cúige eile fós le deanú aige. Mar sin síonn Martin Mastin agus scríobhann sé agus scríobhann sé. Aha ar sa Cian fós eile. Fillian an fáil ar an bhailire. Tá Cian sonna an héin inis. Tá sé ceart agus cór go bhfuil Martin Mastin I drobláid. Tá sé tiltte aige. Tiltte. Ag dul bhála dá,
tugann cían faoi deara ggóil an spéir gharm agus an ghrian ag taithniú. Ar chléir, feiceann sé batla amadan Róisín Máistín. Tá siad ag fannacht ar a gceanarach, ach tá Róisín Máistín fós sa seomaranga le bannaí néal agus an príomhaide. Feiceann siad ar chéan ach ní deir siad tada leis. Ar ogla ghfuil plán grána acu dá, rian cían a bhalla ar nós na gaotha. Sa bhalla ar ball, tógann cían a fel agus amach leis ag imirt sa gardín. Is bra leis an fel gaelach. Saolaíonn sé go bhfuil sé ag imirt a barc an chrócaí, cluiseann sé lúna agus a lucht feiceanna. Cuní ort a chéan, maithú a bhuail, cuní ort a haisce, ó an stíl, an casú, an scéal, agus leis sin cúlín. Targaíonn cían cic láidir ar an bell, suas an air leithí agus an nuas leithí ar an móthar. Ó a hiarcas, má fel, ach níl cead a cían dul amach ar an móthar, tá sé rá ganseach, ach ní feicí mami mé ar sa cían faoine anal, tá si ag fáús glantareacht, bé mé cuarama. Amach le cían ar an móthar go máil stada, feiceann sé ar chlé, tada, feiceann sé ar dheis, tada. Dé ar né siúlann sé suas an bóthar é ag cuardach sa díag agus aha ar sa cían. Seo í, tan fel neadaithe a log sa díag agus cuiomháid fós oraí. Béireann sé grim oraí, an sin targaíonn sé cic mhór oraí. Suas an air leithí, an nuas leithí sa gardín. Ítach ar sa cían. Anis, caithfidh mé brastú, tá an lucht feiceanna ag glíchorm, cían ó cuinn, pelador den scoy. Leis sin, cluiseann sé gú garbh taobhhiarda. Mantach, cían mantach. Cas an cían timpeall agus cé a ecann sé ach Róisín Máistín. Tá sé ag rothaíocht ina thrá é dearg san aghaidh agus cuma an grána air. Fan áram a glíonn sé agus nimh ina gú. Fan áram a phléice, nuair a bhearm grim ort. Stan an cían air, tá an fort sinse dar leis, tá Róisín Máistín ina ar buile inis. Ach go bhuaile dia mar a múl an roth hosaí an rothar clochmhór atá ina lí ar an móthar. Suas an air le Róisín Máistín an nuas leis. Sitan sé ina chnap ar an talú. Tá an úfas ar chéan, tá fun ar rí go tapa, an sin tugann sé faoi neara nach bhfuil Róisín ag bogu. Ó a hiarcas ar sa cían, ná habar lom gur het sé a lige. Go máil stadach siúlann cían a drá Róisín Máistín. Bogann sé. Ligann sé cnád as agus síonn sé suas. Tá fuil ar a lámh, tá fuil ar a glúin, tá fuil ar a bhéal. Ardaíonn Róisín Máistín a lámh agus cumlaíonn sé a bhéal. An sin, feiceann sé ar an talú. Díreach an sin, ina líle na chéile, tá ceithre ícla boga bána. Braithníonn cían go gearr ar na fiacla. Braithníonn sé go gearr ar Róisín Máistín. Ó a mhuir a bhathair ar sa cían, tá tú Mantach! Tá an cuma ateach ar Róisín Máistín agus pléascann sé amach a cuiniú. Róisín Máistín a cuiniú, tá inú ar cían. Well is buachail deas cinnealta mateach é cían. Go máil stada, síonn sé síos ar a gogaide agus chuireann sé a lámh ar gúlann Róisín Máistín. Ná bí buartha ar sé, fan go bheice tú, i gceann coppla seachtain be cír fiacail nua agat, fiacla bána uair nua. Feiceann Róisín Máistín sna súla ar cían. Gur maithigad ar seisin, agus tá brónarm, tá an-bhrónarm. Feiceann cían na deora ina thúla, ní gá focail eile a rá. Cairíonn cían leis, seasamh suas. Cuireann sé an rothar in aice leis an mala agus tugann sé Róisín Máistín isteach chuig mami. A stóirín chud sé a tharla ar si go himneach. Laithre tá an bosca gar chaireach ag cían. Insíonn sé scéal na timpiste do bhamaí agus í ag glanú na crá ar bhéal Róisín Máistín.
agus go dté is ainm do a chara nua sa mami le cían. Martin mas stop an cían den cant. Go dté dúirt tú sa mami a ríis. Martin is ainm dá, Martin. Na bhfuil ainm álín agat sa mami le Martin, ag chur bindalan a lámh go mánla. Fecinn an bhirt fuhalaí a chéile. Tá an mingara bhéal na birte agus pléscann siad amach I gcaire. An wadjin dar gionn siúil an cían isteach sa clós scála leis féin. Tá sé ciúin. Fecinn sé timpeall an clós, stadan a chrí. Tá Martin Mastin agus a wachla amadan ag cúine na scala, iad a mon chóra lena chéile. Nuair a ecinn Martin Mastin cían, imíonn sé ó na chairde agus siúlann sé chuige. Haid cían sé go cúhal. Bhaigad imirt lom. Feic, tá péal agam, sean féil a fuair sa bhála a gúil an gáirgin. Braithníonn cían go gearr Martin Mastin. Tosaíonn sé ag smaoinniu. Ní Mastin Martin inis a deir gú ina chligan. Fillian an fáil, níl aon doubt faoi sin, agus ách an ghaí na séidean maith a gine. Fecinn na buachaí a chéile agus pléscann siad amach ag gcaire. Ara ó Martin sa cían, róid mé leat, fiber bí, bé ma péal nua agam go lua. Ríhann siad sa clós lena chéile, iad ag cant ag gcaire agus ag tarint cicinna an bell. Birch buachaí 7 mbliain d'aois, iad birch Mantach, iad birch sonna.